Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng, drei kăp dlăng hdră mđung rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng sang mđung rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang ƀĭng găp. Hlăm krĭng Čư̆ Čhiăng mâo truh 3,4 ênoh lăn ala hlăm kluôm ala čar. Mbĭt anăn jing leh mâo lu klei tŭ jing leh anăn mra mkra mđĭ bruă lŏ hma pla mjing doh jăk. Snăn tơdah mâo rŭ mkra jăk mra ba wĭt boh mnga jơr lu kơ bruă dŭm mkra hlăm krĭng. Ƀiădah klei sĭt brei ƀuh, bruă pla mjing čhĭ mnơ̆ng čhĭ mnia kơ ala čar tač êngao adôk lu klei dleh dlan gun kpăk. Phŭn mâo ăt mơ̆ng klei čoh čuăn kơ hnơ̆ng doh jăk. Klei čhĭ mnia bi mmiă kơ anôk čhĭ blei mnơ̆ng, klei jăk giăm hŏng dŭm anôk blei mnia hlăm ala čar tač êngao kơ bruă mkra mjing mnơ̆ng ti krĭng Čư̆ Čhiăng. Kyua anăn, bruă tui duah hlăm hdră mnêč mđĭ hnơ̆ng doh jăk, mtrŭt mjhar mkŏ mjing ênoh mđĭ čhĭ hlăk jing klei kčah hŏng dŭm sang bruă kriê dlăng leh anăn dŭm knơ̆ng bruă dŭm mkra ară anei. Klei yăl dliê mơ̆ng čar Quảng Ngãi mra brei ƀuh klă nik hĭn kơ klei lač anei. Anei lĕ war boh kru êdŭng klĭt mtah sang neh Phạm Thị Trâm, khua êpul bi hgŭm bruă lŏ hma leh anăn mnia blei xã Sơn Liên. Hlăm gưl nao čuă war boh, neh Phạm Thị Trâm khăng ktrâo lač kơ mnuih hlăm êpul hdră mnêč kriê dlăng čiăng kơ ana boh đĭ lar jăk. Neh Trâm lŏ ktrâo mblang mnêč dŭm đŭng boh kru êdŭng đăm brei mnơ̆ng djim ngă jhat boh. Sa hruê mâo ƀiă, dŭm mnuih hlăm êpul ƀrư̆ thâo leh kơ mnêč kriê dlăng čiăng kơ boh kru êdŭng jing siam. Hàng quý thì Hlăm brô tlâo mlan mâo sa blư̆, knơ̆ng gĭt gai bruă iêu wĭt pioh ktrâo mblang. Hlăm klei mă bruă tơ kƀah dŭm mta klei mâo mkăn, snăn knơ̆ng gai bruă ƀư̆ mkra hmar čiăng kơ mnuih hlăm êpul thâo kơ bruă mă. Phát triển tốt nhất. Phương hướng của hợp tác xã là cũng Êlan hdră mơ̆ng êpul bi hgŭm bruă anăn lĕ, pŏk mphai bi hgŭm lu hĭn msĕ si dŭm boh gŏ êsei ƀuôn knap, jĕ ƀuôn knap, gŏ êsei kdlưn đĭ. Pioh bi hgŭm mbĭt mkra mđĭ bruă knuă jing sa êpul rơ̆ng kjăp hĭn. Nhằm là để là thúc đẩy nhau, cùng nhau phát triển thành một cái tập thể vững mạnh hơn. Ară anei êpul bi hgŭm bruă lŏ hma leh anăn mnia blei xã Sơn Liên bi mkŏ anôk hruê blei jih jang mnơ̆ng kơ mnuih ƀuôn sang hiu hlăm dŭm anôk dliê pioh mă hlăm mkra mjing dŭm mta mnơ̆ng mâo ênoh. Msĕ si êbŭng drao, êlâo dih mnuih ƀuôn sang hiu mah hlăm dliê ba wĭt tŏk leh anăn čhĭ hlăm sang čơ kơ mnuih mkăn hriê blei mâo 5 truh 8 êbâo prăk sa kĭ. Ƀiădah dua thŭn hŏng anei, êpul bruă bi hgŭm bruă lŏ hma mnia blei xã Sơn Liên hruê blei đŭng hruh mâo ba čhĭ ti lu anôk mâo ênoh đĭ hĭn. Mnơ̆ng mơ̆ng êpul bi hgŭm bruă mkra mjing mâo anăn iêu hing pioh hưn mdah kơ anôk blei mnia. Mnêč ngă mâo êpul bi hgŭm bruă mjhar kơ 18 mnuih mă bruă hlăm êpul. Êngao kơ anăn, êpul bi hgŭm bruă lŏ hma bi hgŭm hŏng dua boh gŏ êsei pioh pla ana ktrôl hlăm xã. Mơ̆ng leh mkŏ mjing truh ară anei, êpul bi hgŭm bruă lŏ hma xã Sơn Long đru êđai mjeh mnơ̆ng pla, mnơ̆ng rông, leh anăn mnêč mă bruă kơ mnuih ƀuôn sang. Hŏng hdră mnêč djă kngan ktrâo bruă, đru leh kơ lu mnuih ƀuôn sang mlih hĕ mnêč pla mjing rông mnơ̆ng, pioh mkra mjing mnơ̆ng mrâo mrang hĭn. Ayŏng Đinh Văn Thức gĭr ktưn pla 500 ana boh kruê êdŭng klĭt mtah hlăm anôk prŏng 1 hêktar. Ayŏng gơ̆ mâo êpul bi hgŭm bruă đru êđai mjeh hbâo pruê mnêč pla leh anăn kriê dlăng. Êgao dua thŭn pla, ară anei war ana boh kruê êdŭng klĭt mtah đuôm boh tal êlâo. Xã Sơn Long đó là có hỗ trợ một số cây trồng vật nuôi, ví dụ như cái bụi. Êpul bi hgŭm bruă Sơn Long mâo đru êđai mjeh mnơ̆ng pla, mnơ̆ng rông leh anăn hbâo pruê đĭng êa krih kơ mnơ̆ng pla. Rồi hỗ trợ thêm cho bằng đà là phân bón, phân bón lót rồi tới phân, rồi tới ống dẫn nước. Amai Nguyễn Thị Nhi, ti alŭ Ra Bân, xã Sơn Long, hlăk bi mlar klei bi hmô rông ŭn dliê mă kđeh. Tal êlâo, amai mâo êpul bi hgŭm bruă lŏ hma Sơn Long đru êma drei ŭn dliê mjeh. Ară anei ŭn dliê mâo truh 60 drei. Hŏng ênoh ŭn kđeh mâo êbeh 200 êbâo prăk sa kĭ, snăn ênoh ba wĭt đĭ hĭn. Kâo ƀuh rông ŭn snăn ênoh ba wĭt hĕ kjăp. Kâo ktrâo mblang mơh kơ dŭm mnuih djiêu gah mnêč rông ŭn. Mâo dŭm čô mnuih tui hlue ngă, ƀuh klei tŭ dưn mơh. Phòng nông nghiệp cũng tham mưu cho dân huyện hỗ trợ từ các chương trình khác. Adŭ bruă lŏ hma hưn thâo kơ knơ̆ng bruă sang čư̆ êa kdriêk, mkŏ mjing ktrâo mblang mnêč rông kơ mnuih ƀuôn sang kriê dlăng ŭn bi jăk. Hmei mâo êlan hdră bhăn jao kơ knuă druh ktrâo mnêč mbĭt hŏng sang bruă ktrâo mnêč ngă lŏ hma nao đru kơ êpul bi hgŭm bruă. Ti anei lu kơ dŭm djuê mjeh pla mrâo, pioh kơ êpul bi hgŭm bruă mđĭ mlar hlăm wơ̆ng ti anăp. Các hợp tác xã người ta hình thành và người ta có cái hướng là phát triển trong tương lai. Bruă bi hgŭm mbĭt. Phŭn êdi anăn lĕ, êpul bi hgŭm bruă hlăk mâo dŭm klei đru mguôp mkŏ mjing mđĭ mlar ti krĭng čư̆ čhiăng, krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă. Dŭm klei bi hmô mkra mjing mnơ̆ng đru msir bruă mă mđĭ ênoh ba wĭt kơ mnuih djuê ƀiă hlue ngă. Mlih hlăm knhuah mĭn mnêč ngă bruă, mđĭ mlar mnuih mă bruă kreh thâo leh anăn thâo ngă yua mnêč mă bruă mrâo mrang. Mơ̆ng anăn, mtrŭt ktang bruă dŭm mkra ti krĭng ngă lŏ hma, mkra mđĭ klei dŭ ƀơ̆ng leh anăn mhrŏ ƀuôn knap rơ̆ng kjăp. Hợp tác xã là tổ chức sản xuất và tiêu thụ sản phẩm của thành viên thì rất là lợi. Ví dụ như là Êpul bi hgŭm bruă mkŏ mjing bruă mă leh anăn hruê blei mnơ̆ng ƀuh leh klei tŭ dưn, msĕ si bruă kyâo, snăn mâo mnuih ƀuôn sang ktrâo mblang kơ bruă pla kyâo, dưm hbâo pruê kriê dlăng. Sĭt ba čhĭ mâo bi hgŭm hŏng kđơ̆ng bruă dŭm mkra, snăn mnuih ƀuôn sang hơĭt ai tiê hĭn. Địa chỉ bán, thì hợp tác xã sẽ giới thiệu cái địa chỉ đó đến doanh nghiệp, đến doanh nghiệp thì người dân người ta an tâm. Bruă bi hgŭm mbĭt ƀrư̆ hruê ƀrư̆ yuôm bhăn hlăm klei mlih mrâo bruă lŏ hma ti krĭng čư̆ čhiăng. Kyua anăn, ară anei dŭm krĭng hlăm čar Quảng Ngãi hlăk mđĭ boh tŭ dưn mơ̆ng dŭm êpul bi hgŭm bruă, boh nik kơ êpul bi hgŭm bruă lŏ hma, čhĭ mnia leh anăn čhưn dhing. Êngao kơ mđĭ mlar dŭm klei bi hmô bruă bi hgŭm mbĭt, snăn čar Quảng Ngãi lŏ bi kƀĭn kơ bruă iêu mthưr knơ̆ng bruă dŭm mkra hriê mkŏ mjing ti sang mă mkra mjing mnơ̆ng ti krĭng čư̆ čhiăng. Ƀiădah, bruă anei adôk mơh klei dleh dlan, msĕ si pưk sang lăn klông amâo mâo kjăp, krĭng pla mjing mnơ̆ng amâo mâo hơĭt kjăp. Kyuadah, mnuih ƀuôn sang pla mjing hliê hluôt, kƀah klei bi hgŭm tler kjăp. Amâodah, lu krĭng mâo jing jai ƀiădah, kƀah klei pŏk mblang kơ anôk mkra mjing thâo bĭt phŭn êdŭk kơ mnơ̆ng leh mkra, hră kđăm mrô krĭng pla. Anei yơh klei gun, hlăk mâo čar Quảng Ngãi bi kƀĭn ruh mtlaih, pioh mđĭ ênoh čhĭ kơ dŭm mta mnơ̆ng hlăm krĭng čư̆ čhiăng wơ̆ng ti anăp. Ti krĭng čư̆ čhiăng dŭm čar kwar Dhŭng, mâo leh lu mta mnơ̆ng hĭng ang mâo ênoh čhĭ yuôm, msĕ si sâm Ngọc Linh ti Quảng Nam, kuê Trà Bồng ti Quảng Ngãi, amâodah ana yŏ ƀâo ti Bình Định, Khánh Hòa. Ƀiădah čiăng mđĭ ênoh kơ dŭm mta mnơ̆ng anei mra bi liê lu ngăn prăk ai tiê kơ bruă, snăn kơh dưi ngă mkra. Msĕ si ana yŏ ƀâo ti Bình Định, kyua thŭn mlan mơ̆ng leh pla kriê dlăng hlŏng truh kơ hruê mă kyâo sui thŭn. Anôk čhĭ ka êt kjăp, snăn mnuih ƀuôn sang amâo mâo čiăng bi mlar pla ana anei. Ƀuh klei tŭ dưn mơ̆ng ana yŏ ƀâo, amiêt Nguyễn Hữu Toàn, sa čô mnuih ngă lŏ hma ti čar Bình Định, tŭ tui duah, tui hriăm klei thâo kơ mnêč mă bruă, pioh pla ana yŏ ƀâo, ba pla asăr mjeh tŭ dưn. Hlŏng truh kơ ară anei, gŏ sang amiêt mkŏ mjing leh klei bi hgŭm mđĭ ênoh čhĭ mơ̆ng bruă pla mkra mjing hlŏng kơ ba čhĭ trầm hương hŏng ênoh ba wĭt dŭm êklai prăk sa thŭn. Mnuih mâo lu thŭn hlăm bruă pla kyâo trầm, snăn amiêt Nguyễn Hữu Toàn thâo săng nik boh tŭ dưn mơ̆ng ana anei ba wĭt. Ƀiădah, ti kdriêk Hoài Ân, anôk amiêt gơ̆ hdĭp, kyua dŭm klei kƀah hlăm mnêč kriê dlăng, kƀah ngăn prăk, snăn mnuih ƀuôn sang kŏ druôm hĕ war ana yŏ ƀâo, pioh pla ana ƀač đan keo djuê mrâo. Ƀuh klei anei, mơ̆ng thŭn 1995, amiêt Toàn đih hiu djăp krĭng pla ana yŏ ƀâo, ana trầm hương, bi ti kwar krah. Truh thŭn 2016, amiêt wĭt kơ xã Ân Mỹ pioh mkra mjing war ana yŏ ƀâo. Phŭn tlei êlâo, bruă pla mjing mơ̆ng amiêt Toàn tuôm lu klei dleh dlan kyua kƀah prăk, kƀah klei thâo mkra trầm, ana yŏ ƀâo djiê lu, ana ênoh anao ƀiă mâo ƀiă. Amâo mâo mjưh hŏng klei dleh knap ti anăp, amiêt Toàn lŏ tui hriăm mkra mnêč mrâo leh anăn thâo mjing trầm. Ară anei gŏ sang amiêt Toàn mâo war pla 2 hectar ana yŏ ƀâo mâo 26 thŭn, 5 hectar mkrah ana 17 thŭn, leh anăn 6 hectar ana 13 thŭn. Bước đầu trồng nó chết rất là nhiều. Sau này Phŭn tlei êlâo pla ana kyâo dliê lu êdi. Êdei anei, tui hriăm leh anăn mnêč mrâo pla djŏ guôp, ana yŏ ƀâo, sĭt pla čiăng kơ mâo êyui mgang, msĕ si anôk lăn huông bi mgang mđiă, amâodah pla mnơ̆ng ƀiă hruê, pioh mgang mđiă kơ phŭn kyâo mrâo pla. Các cây sắn vô, những cây ngắn ngày vô để cho nó hỗ trợ qua lại. Mkra mjing trầm tŭ dưn jing leh klei kdlưn prŏng hlăm bruă mkŏ mjing mnơ̆ng mơ̆ng amiêt Nguyễn Hữu Toàn. Ƀiădah, lŏ mâo sa mta bruă čiăng anăn lĕ, čhĭ trầm hương ka mkra. Kyua anăn, Amiêt Tuan, mtrŭt mjhar anak êkei, hlăk mă bruă ti ƀuôn prŏng Hồ Chí Minh. Plah wĭt kơ ƀuôn phŭn, mbĭt hŏng Amiêt ksiêm dlăng, mkra mjing dŭm mta mnơ̆ng mơ̆ng trầm hương, pioh mđĭ ênoh ba wĭt tui dưn. Truh ară anei, anôk mkra trầm hương mơ̆ng gŏ sang Amiêt, mkra lu mta mnơ̆ng mơ̆ng trầm msĕ si ana kyâo hlăp, kuat pưh hŏng kngan, dŭm klŏ asăr buh ti kngan, buh ti kkuê, mbĭt hŏng dŭm mta mnơ̆ng djă pioh mkăn. Êngao kơ ba čhĭ kơ mnuih hlăm blei yua hlăm ala čar, dŭm mta mnơ̆ng mkra lŏ mâo ba čhĭ kơ ala čar tač êngao msĕ si Ả Rập Xê Út, Kuwait, Qatar, Đài Loan, Hàn Quốc, Nhật Bản. So ra với cái bán thô và so ra cái cách chế biến bây giờ thì là Mkah hŏng čhĭ kyâo snăn, mnêč mkra mjing ară anei ba wĭt boh tui dưn prŏng hĭn. Ară anei amâo mâo lŏ čhĭ kyâo hliê hyưt ôh. Bi ară anei lŏ mkra čhĭ dŭm mta mnơ̆ng yua jăk siam. Ară anei gơ̆ mâo ênoh čhĭ đĭ hĭn hlăm ala čar drei, leh anăn ala čar tač êngao. Cho nên là nó rất là giá trị đối với cả Việt Nam và cả thế giới. Ară anei gŏ sang Amiêt Nguyễn Hữu Tuan mkŏ mjing leh klei bi hgŭm mơ̆ng bruă pla mkra mjing leh anăn ba čhĭ trầm hương. Sa thŭn klei bi hgŭm anei ba wĭt leh kơ gŏ sang Amiêt Tuan êbeh 1 êklei prăk. Ƀuh klei tŭ jing mơ̆ng klei bi hmô anei, giăm anei mnuih ƀuôn sang hlăm krĭng phŭn pla ana yuă ƀâo pioh mđĭ kyar bruă dŭm mkra. Lu mnuih tui duah kơ war pla mjing Amiêt Tuan pioh blei êđai mjeh leh anăn tui hriăm mnêč mă bruă mơ̆ng Amiêt. Sẽ hình thành cái tổ hội nghề nghiệp để các hộ trồng. Mra mkŏ mjing êpul bruă pioh bi hgŭm dŭm boh gŏ êsei pla ana yuă bi đru hlăm bruă pla mjing leh anăn ba čhĭ mơ̆ng pô leh mkra mjing. Êdei anăp mra mâo hdră mnêč mkra mjing ƀrui mngưi mkra mơ̆ng ana trầm. Kyuadah knhuah bhiăn mnuih ƀuôn sang drei čiăng yua lu kơ čuh ƀrui mngưi. Ai cũng sử dụng nhang trong cái truyền thống của mình. Trầm hương mơ̆ng Amiêt Nguyễn Hữu Tuan mâo tŭ yap mnơ̆ng ô kôp gưl čar, mkra mđĭ mnơ̆ng pla mjing phŭn mơ̆ng krĭng gưl thŭn 2021, 2025 hlăm krĭng. Pla ana yuă ƀâo pioh mkra ana trầm hương jing leh êlan hdră ba wĭt boh tŭ dưn kơ mnuih ƀuôn sang. Ƀiădah kyua ênoh bi liê kơ bruă kdŭng sui hruê mnêč ngă dleh, mnơ̆ng mkra mjing snăn kơh mâo ênoh đĭ yuôm. Snăn kăn djŏ êlưih lei, blei čiăng ba wĭt boh tŭ dưn hŏng klei bi hmô bruă anei. Kyuanăn, dhar bruă lŏ hma čar Bình Định leh anăn knơ̆ng bruă sang čư̆ êa kdriêk Hoài Ân mđĭ ktang klei bi hmô, tui hriăm mnêč mkra ana yuă ƀâo leh anăn mđĭ mlar ana trầm hương, mbĭt anăn tui duah anôk čhĭ mnia kơ mnuih ƀuôn sang.